Парабадминтон енӗпе Раҫҫей кубокӗн пӗрремӗш тапхӑрӗнчен чӑваш спортсменӗсем 18 медальпе таврӑннӑ. Ӑмӑртусем иртнӗ эрнере Хусанта иртнӗ. Хӑйсен пурнӑҫне пысӑк спортпа ҫыхӑнтарнӑ хастарсемпе эпир тренировкӑра тӗл пултӑмӑр. Юрий Степановпа Илья Паргеев Раҫҫей кубокӗн пӗрремӗш тапхӑрӗнчен Питӗрти мӑшӑра ҫӗнтерсе тӑван тӑрӑха ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Сывлӑхӗнчен ыттисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ пулин те чылай сывӑ ҫыншӑн та ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Шӑпах Юрий Степанов сусӑр ҫынсем йышӗнче бадминтон вӑййине никӗслекенӗ тата аталантараканӗ. Тӗнче, Европа, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи 20 ҫул ытла парабадминтон енӗпе хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Унччен Раҫҫейра, Раҫҫей шайӗнче никам та выляман коляска ҫинче. Вот эп пуҫлаканни эп пултӑм. Хама питӗ килӗшет. Хама кӑна мар, ачасене те явӑҫтартӑм. Хамӑр Чӑваш Енри ачасене кӑна мар, ытти хуларисенче, Санкт-Петербургран, Саратов облаҫӗнчен, тата ытти мӗнсенчен, Челябинск облаҫӗнчен халь питӗ нумай ҫак коляска ҫинче выляҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн Чӑваш Республикинче самый вӑйлӑ шкул тесе калас килет ҫак парабадминтон енӗпе. Пирӗн патне килеҫҫӗ, пиртен сӗнӳсем ыйтаҫҫӗ, мӗнле вылямалла, мӗнле пуҫламалла. Илья Паргеевӑн пуххинче ҫӗре яхӑн медаль. 2017 ҫулта Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне лекнӗ вӑл. Пуҫласа вара парабадминтон вӑййипе 7 ҫул каялла Юрий Степанов паллаштарнӑ ӑна. Пӗчӗк ача вӑййипех туйӑнчӗ малтан. Каран пӗр уйӑх заниматься тусассӑн соревновани пулчӗ. И вара пӗччен выляссипе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Ну, кунта хамӑр Чӑвашӗнче. Вот вара вкус медали темелле почувствовал. И вот ма килӗшме пуҫларӗ. Пуҫларӑм ҫӳремешкӗн тренировкӑсене заниматься тума. Умра яваплӑ тапхӑр. Юрий Степановпа Илья Паргеев Токиора иртекен Паралимп вӑййине лекме ӗмӗтленеҫҫӗ. Анчах та унччен парабадминтон енӗпе Испанире ҫу уйӑхӗнче иртекен тӗнче турнирӗнче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартмалла.